Nesanga rimangkha uskango lai thanai 17 tarik agosa ang kok kisisa samani bulungoi bulno rosna bagoi ang abni sangna maringkha karon hne tamle himba abo 17 tarik ang je samani tipra motharok rang chai siga o complete maya hinoi ang je samani abani kisa onyeng khani bulung hano nakadi je nai tongnai takute bukhsong ang bo tipra mothani kaisa sengkrak no mane ang kok satena dene kisa lai thangka ano map khaidi obon bagoi hingkai ang hanam tote kunu kurei asno orot kisa manung ya hini salaitani okok salai thangka te tam aboni yaklo jungjal tongni ni abni yagul to kunu to jungjal kori ko tui manung ya to kunani ingko kurei osungno oboni jungjal ni guni kok satani no ang tipra motharo rang chai siga hini samani ani kaisa ano arono onyaingo arono ani bol ano nakadi je nai tongnai takute bukhsong mobile logo je nai tongnai rok youtube logo je nai tongnai rok nukhang ka ano nakatho am kaisa tipra mothon sengkrak no ani kok satani kisa bulung thangka deno gamo kamini bung khatamo sinmo kamini bumung kai ajang kul sikari bari panchayat kai panchayat sikari bari no mung khai ni ani mung ka rono de broma